6000 משפחות האבן אין די לעצטע יאר צייט באקומען services פון חסד של אמת. אונז האבן 700 וואלונטירן, מענער, פרויען, אין אלע אידישע געגנטער, און קיין איינער ווערט נישט באצאלט. די ערשטע און די גרעסטע service וואס אונז טוהן מיר איז אונז זעמיר א full fledged חברה קדישא בחינם. אונז טשארדזשן מיר נישט קיין פעני פאר די services. א רעגולער יאר אונטער נארמאלע אומשטענדן טוהן מיר אונז בערך טויזענט טהרות א יאר. במשך די תקופה פון קאראנע האבן אונז געמאכט איבער 800 טהרות נאר אין די צוויי חדשים אליינס. ווען א מענטש גייט ליידער פון די וועלט אין שפיטאל, על פי מנהגים פירט מען זיך אז א גוי זאל נישט צורירן, שיקט מען אונז אראפ עטליכע וואלונטירן פון די חסד של אמת וואס גייען אראפ אין שפיטאל און זיי גרייטן צו דעם נפטר אז מ'זאל זיי קענען ארויספירן, די chapel קומט אן זאל אלעס גיין געשמירט. סתם אזוי במשך א יאר האבן מיר אונז א average פון בערך 900 calls וואס אונז האבן אין שפיטאל, אין די צוויי חדשים פון קאראנע צווישן אלע שפיטעלער איבער 1300 calls אין שפיטאל. א רעגולער יאר האבן מיר אונז א חשבון פון בערך 200 מאל א יאר וואס אונז דארף מיר אראפגיין צו די הייזער פון מענטשן. אין די תקופה פון קאראנע אליינס זענען מיר דורכגעגאנגען איבער 250. איינע פון די services פון חסד של אמת איז אז מען גייט אויף די scenes פון tragic fatalities און מען דארף אויפקלינען און צאמנעמען אלע בלוט און אלעס מאכן זיכער אז ס'ווערט באגראבן און מען שטעלט צו די כבוד המת פאר די נפטרים דארטן. דאס איז פון די שווערסטע זאכן פאר חסד של אמת members צו טון. די עיקר סיבה פארוואס אונז מאכן מיר די קאמפיין דאס איז די מעשה מצוה. צווישן זעכציג אכציג מעשה מצוה במשך א יאר, אין תשפ האלט מיר אונז שוין ביי 81. מת מצוה קאסט 3600 דאלער on average. PPE זענען די special קליידער וואס מען דארף זיך אנטון ווען מען קומט אין touch מיט נפטרים וואס זענען געווען אנגעשטעקט מיט קאראנע. 18 דאלער האט געקאסט אויסצושטאפירן א חסד של אמת member פון קאפ ביז פיס מיט PPE. זעקס members זענען ביי יעדע טהרה. multiply דאס ביי די amount פון טהרות וואס אונז האמיר געמאכט. טויזענטער sets זענען דורכגעגאנגען, חוץ פון דעם וואס אונז האמיר טאקע געשיפט צו חברה קדישא'ס all over. נאך עטליכע זאכן איז אריינגעקומען אין קאראנע מער ווי א גאנץ יאר. איינס פון די זאכן איז removals, אויפפיקן פון שפיטאל אדער פון הייזער. שתדלנות איז אויכעט איינע פון די וויכטיגסטע זאכן וואס חסד של אמת טוט, און ס'פארלאנגט זיך זייער אסאך ארבעט און האבן relationships מיט זיי, מסביר צו זיין די די סיבות פארוואס אונז וויל מיר נישט האבן קיין autopsy, און פרובירן אויף יעדן case ארבעטן אז זיי זאלן טאקע waive ן די requirement פאר אן autopsy נישט מאכן. דאס איז די זיבעטע בית החיים וואס חסד של אמת האט אויפגעשטעלט פאר מעשה מצוה. דאס איז געווען א ליידיגע שטח פון 19 acre וואס חסד של אמת האט אפגעקויפט אין זומער פון תשע"ד פאר מעשה מצוה אונזערע אידישע ברידער און שוועסטער וואס האבן נישט געהאט ווער זאל זיך מיט זיי מטפל זיין. די construction project איז צוטיילט אין דריי חלקים. די ערשטע חלק איז א road. פון ווי מען קומט אריין פון די בית החיים all the way אריין איז נישט דא קיין געפעיווטע road, ס'איז געמאכט נאר פון gravel. די town פארלאנגט אז וויבאלד דאס איז שוין געווארן א commercial cemetery, עס ליגן שוין דא כמעט 500 נפטרים, אינמיטן ווינטער אין די שווערע שנייען, ס'ווערט א בלאטע און cars ווערן stuck אין די שניי. די צווייטע חלק פון די construction project איז די מצבות. מען האט געדארפט איבערשטעלן אלע מצבות, אויפשטעלן מיט נייע foundations, ווייל די ground איז געווען זייער נאס דא, און די מצבות פלעגן shift ן ווען די ערד האט געשיפט. יעצט ווען אלע שורות דא זענען שוין געווארן אנגעפילט, פון אנפאנג ביזן סוף איין לאנגע foundation, מ'האט אריינגעלייגט אייזן אינעווענדיג צו מאכן זיכער אז ס'האלט זיך שטארק און ס'רוקט זיך מער נישט, זאל זיין א כבוד פאר די נפטרים. די שטח ווי איך שטיי יעצט דא, דאס איז די דריטע חלק פון די construction project. דא האט מען געדארפט אריינלייגן א ריזיגע drainage system וואס זאל אויסטריקענען די פלאץ, זאל קענען absorb ן די וואסער אונטער די ערד, זאל אריינגיין אין אזעלכע pipes און זאל זיך צוזאמקומען אויף איין פלאץ און ארויספארן צו די lowest point ווי ס'גייט אריין אין א קאנאל, אזוי קען די גאנצע פלאץ בלייבן טרוקן און אז די מצבה זאל נישט זינקען. איבער 200 טויזנט דאלער דארף מען יעצט invest ן אינעם בית החיים אליינס, און מען האלט דאס אלעס איז אין די זעלבע יאר תשפ, באלד 300 טויזנט דאלער אין מת מצוות, 200 טויזנט דאלער אין construction איז 500 טויזנט דאלער, און אונז האבן נישט קיין fundraiser אויף payroll, אונז האבן נישט קיינעם אויף payroll, so it's up צו כלל ישראל צו באצאלן די הוצאות. באגראבן מת מצוות איז נישט א חיוב נישט אויף מענדי ראזענבערג, די חיוב איז אויפן ציבור, די חיוב איז אויפן כלל, אונז זעמיר די שליח ציבור פאר כלל ישראל, אונז טוהן מיר עס פאר כלל ישראל, און אונז בעט מיר כלל ישראל זאל אונז העלפן דעקן די קאסטן דערפון.